Mancoblos 2024, dipasambahkan dek Teater Angkasa, Radio Republik Indonesia, Bukittinggi. Terima kasih, Putri Mindasari. Eh, Pet. Hah? Caliak ka TV tu nah. Subana paten pilihan Uda. Segeh kasadonyo. Kok dari segi pertahanan, keamanan, pendidikan, agamo. Ibaraik bahaso saisuak, perfecto keceknyo. Apo lah Uda Malin ko, ko? Iyo bana tu. Itu kan kato Uda. Ha, tu? Kalau Dipit, iyo nan urang awak juo Dipitnyo. Eh, urang awak, urang awak. Salamo ko kan inyo manjabat, lai ado, ha? Lai ado bakontribusi ka nagari awak ko, ha? Emang Uda pengen kontribusi bantuak apo ka awak, ha? Ah, eh, Pit, siko lah Uda tarangan, ah. Mandakek lah kamari. Ah, mamiliah pamimpin ko, samo jo mamiliah jodoh, lai tau? Caliak bana bibit, bebet, bobotnyo. Bantuak Ipit manatapkan ka mamiliah Uda dulu, eh. Lai takana dek Ipit kato mamiliah Uda dulu, kan? Yo, yo, yo. Jan karano nepotisme takah itu sajo. Tapek bana tu Ipit mamiliah Uda tu. Oh, tantulah iyo. Iyolah tu. Tapi deh. Apo tu? Nepotisme. Di mano pulo Ipit nepotisme? Ipit ndak urang karajo kantua bagai doh. Eh, cubo Uda tanyo dulu yo. Lai tau Ipit ndak arti nepotisme tu ndak? Baa kok urang karajo kantua nan ka nepotisme kato Ipit? Ha, apo tu nepotisme tu? Uda Malin Babang Tampan seantero kampuang Prikitiu. Eh, Da. Apo? Nepotisme tu, Da, eh. Kalau ka manarimo karyawan, ha, nan diutamoan kaluarga awak, sanak awak, mantun, Da. Eh, Ipit cintaku, nan paliang kamek, samo jo belo abuih. Nan kato tarakhir tu, ha, cubolah Ipit raso-rasoan. Eh, Da. Ha. Salamo ko Ipit mandampingi Uda, eh, sakali ko, ha, raso-rasonyo kah? Ha, baa? Uda kok manyuduikan Ipit yo? Eh, indak ado ge Uda manyuduikan Ipit doh. Uda tu, heh, pengen nan terbaik untuak keberlangsungan keluarga awak, Pit. Lai jaleh di Pit tu. Ipit tahu, Ipit tahu. Iyo. Tapi ko, Da, sabagai warga negara Indonesia, Ipit kan punyo pulo hak piliah, ko namonyo, hak untuak mamiliah. Iyo. Sasuai jo pandangan Ipit, Da. Limo kali debat, limo kali pulo Ipit manilai. Ipit kan ndak bodoh pulo doh, Da. Ha, iyolah. Sanang ati Uda mancaliak Ipit bantuak iko. Baikuikan debat capres cawapres bagai. Tapi, Ipit jan lo lah sok santiang. Pikian bana lah dulu. Inok manuangan bana, kato Uda. Eh, Uda ko. Alah tu. Baa pulo lai. Alah tu. Ha? Kalau Uda ndak siap manarimo Ipit samo pandirian Ipit, ha tu? Uda tinggaan sajolah Ipit lai. Nan Ipit indak ka barubah pilihan Ipit doh. Ipit lah manetapkan hati untuak 14 Februari ko. Lai tau Uda tu. Ha? Jan galak-galak. Galak-galak. Itu nan tong kosong nyariang bunyinyo. Lai tau ndak? Kato urang bantuak itu, awak indak paham, tapi sok cadiak pulo. Eh, Uda, dari anam urang tu, eh, alah urang santiang sadonyo tu, Da, alah urang-urang pilihan. Mereka tu punyo kelebihan dan kekurangan masing-masing. Oi, punyo lai tau ndak? Visi, misi nan, eh, danga dulu, ah. Jadi, jadi. Punyo visi, misi nan hebat. Kini di awak, sia nan sasuai jo awak visi misi tu, nan ka awak piliah, Da. Mode tu caronyo. Anah, itu kan lai tau tu, ha. Santiang bana ayang bebeb Uda ko. Eh, piliah nan visi misinyo tu nan paliang masuak aka. Indak janji manih sajo doh. Indak lip service gitu, ha. Ah, sudahlah, Da, sudahlah lah. Lelah Ipit. Ipit ka lalok lai. Eh. Uda lalok se lah di muko TV jo calon ideal Uda tu, ha. Den, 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 den. Eh, baa nan ka ganjia se ko, ha. Uda ndak lalok di lua doh, ha. Jan pandai-pandai mangunci pintu, Pit. Danga Uda mangecek dulu. Indak Ipit doh. Manga lo jo bini tu, Malin? Baa dek mangareh bana mangecek. Tadanga dek urang sakampuang tu, ha? Heran wak, Bak. Ndak pandai-pandainyo doh Ipit salamo ko malawan ka awak. Santiang nyo kini. Malawan nyo. Mangareh, pandai lo macam-macam bagai, Pak. Ondeh, baa dek baitu bana? Emang apo pakaronyo? Sok santiang no, Pak. Nan keceknyo, eh. Iyo. Alah mancaliak debat capres jo cawapres tu kai, nan kalimo kalinyo nyo caliak tu, ha. Ah, iyo, iyo. Ah, alah tantu bana dek nyo sia nan ka dipiliahnyo. Ah, dek itulah. Apo lo nan jadi masalah di Malin? Sampai bak emosi, emosian bana. Eh, baa ndak ka emosi ambo di Abak ko, ha. Nan dipiliahnyo tu baa? Indak rancak bagai visi misinyo doh. Mangecek ajo nan santiangnyo. Eh, Malin. Ah, apo tu, Bak? Kalau nan rancak manuruik si Malin, sia tu? Ah, nyo bantuak iko mah, Bak, ah. Tahulah, Bak, kan? Iyo, iyo. Pilihan ambo ko, Bak, eh, samparono bana. Indak ado upeknyo doh. Ha, ko nyo, Bak, ah. Ah, sia. Ha, ko ha. Mancaliak nyo mangecek sajo, Bak, eh. Basumangaik awak di Abak. Caliaklah di Abak ko, ha. Iko nyo. Iyo bana, Bak. Iyo, sabana yakin Malin ko. Ondeh. Dak mandanga kukuak ayam Malin nampaknyo mah. Eh, baa pulo, Bak? Kabanyo ko, ha. Kasus nan tarungkap 10 tahun nan silam tu, nah. Eh, lah lamo tu mah, Bak. Inyo ikuik pulo baliak. Eh, Bak. Iyo. Kalau itu nan ka disabuik, Bak, sia lo lah caleg ko nan malaikat di Abak. Pasti ado kalemahannyo masiang-masiang mah, Bak. Ah, kan dek itulah dek Malin. Kalau di Abak, yo iko nan paliang oke. Prima. Ha, lai nampak ko ah. Ha, iko yo. Dak takuik kahilangan jabatan, mancalonkannyo langsuang mundur dari jabatan nan kini. Bagarah, Bak, ko. Bagarah baa ko, Malin? Ha, inyo mundur dek dak profesional mah, Bak. Ndak tahu Abak dah kan? Ndak talok dek inyo lai doh, ha. Bahondoh karajo ka disambianyo. Eh, baa lo bisa disambian dek Malin doh. Pai kampanye, sosialisasi, silaturahmi ko ah. Lah bahabih-habih ari. Temu ramah kian kamari. Ha, bilo nyo ka karajo, gaji kalua juo. Ah, tu pitih haram namonyo tu. Eh, kalau pitih haram nan ka dibahas, Bak, Ah, iyo. sia lo lah awak ko. Makan nan ka suci bana sajak kaciak di Abak ko, ha. Sangkek ketek, Abak pasti pernah maliang jaguang di parak urang kan. Untuak ka dipanggang, lai takana juo di Abak. Ah, iyolah, iyolah. Lah laruik yo. Ha, waden lalok lah dulu, ah. Ondeh-ndeh Abak ko, ganjia-ganjia se. Ota sadang lamak, Abak ka lalok. Mantun se lah taruih karajo Abak, yo. Lalok lah lai. Pado talaik lo bisuak ka masajik subuah, ah. Ha, tanang ajo lah, Bak. Kan lai Ipit nan ka manjagoan. Hehe, kalau lalok cando kabau, baa lo ka manjagoan, disiram jo aia, marabu lo. Iyo, iyo. Abak ko yo sabana bantuak urang gaek bana, eh. Iyolah gaek ambo ko mah, Malin. Iyo, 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 iyo. Ipit sayang, bukaanlah pintu untuak Uda ko, Pit. Pit! Oh, Ipit. Ondeh, Ipit ko sabana ndak paibo bana ka Uda doh. Dikuruangnyo di lua ambo. Oi, Pit. Pit! Buka kato Uda, Pit. Ndeh, sabana aniang se nyo. Nasib, nasib. Badantuang darah bilo kito basuo, hilang kato nan ka disampaikan. Bibia lai bakato, hati lai bakato. Eh, tu salah lirik tu yo. Eh, lah liriknyo sambuangannyo ko ah. Eh, padian se lah. Alah cukuik warna bungo Ipit. Sanang hati. Tiok pagi mancaliak ka laman bantuak iko, ah, sangaiklah ka sanangnyo ati Ipit. Eh, ciek lah warnanyo ko ah. Warna-warni, ado merah, kuniang, putiah. Hai, sanang ati Ipit. Hilang kato nan ka disampaikan. Ondeh, yo rancak bana bungo ko, eh. Ondeh, ondeh. Dah sumangaik bana Ipit pagi ko, eh. Oi, Pit. Eh, iyo, Bak. Sabana rancak tumbuah bungo Ipit nampaknyo, yo. Eh, iyolah, Bak. Pagi sanjo Ipit caliak, Ipit siram, Ipit buang daunnyo nan baulek bagai. Ah, iyo. Ah, mode tu lah Ipit penuh perhatian Ipit ka bungo-bungo Ipit ko, Bak, eh. Ah, Ipit. Iyo, Bak. Bungo sajo takah itu, ah. Baitu pulo rumah tanggo Ipit andaknyo. Eh? Apo lo kaitannyo samo rumah tanggo dek Bak? Bungo yo bungo, Bak. Rumah tanggo yo rumah tanggo. Oh, giko sabananyo mah, Pit. Ibaraik lauik nan dalam, jo tanang pun, kalau ado badai datang, tapi nan lauik harus tetap di lauik kan? Indak buliah pindah ka gunuang. Oh, jadi tu mukasuik Abak. Iyo. Oh, maafan Ipit yo, Bak. Iyolah. Mandanga Abak tadi malam kironyo mah yo. Ah, itulah. Sakareh tu suaro kalian baduo. Alun lai suaro si Malin basorak-sorak minta bukaan pintu. Indak lalok mato Abak, malakik subuah deknyo doh. Ai, maaf, Bak. Ipit tahu salah. Tapi, Bak, eh. Uda Malin tu, ha. Ah, baa nyo? Alah bakalabiahan bana nyo, Bak. Tahu Abak nyo. Indak ka Ipit sajo doh. Ka Abak pun inyo agak mamaso juo nampaknyo. Hah, tu baa dek Abak? Batuka pilihan lo Abak? Hah? Dek Uda Malin tu? Itulah. Dilawan, indak ka talawan doh, Pit. Abak piliah, mailak sajo. Kini minta maaf sajolah ka si Malin. Buekanlah kopinyo. Jan bungo ko juo dikakok lai. Ah, iyolah, Bak. Ndak ka malawan Ipit ka Uda Malin lai doh, Bak. Ah, itu ndaknyo. Maafan Ipit yo, Bak, yo. Ah, iyolah. Alah buek Abak kecewa. Ha, bialah, yo Abak maafan untuak Ipit. Ah, Uda Malin. Ah, iko kopi untuak Uda yo. Ah, iyo, latakan se lah situ. Beko Uda minum. Da. Maafan Ipit mangunci pintu tadi malam yo, Da, yo. Ndak baa doh, Pit. Uda ko sia bana lah. Bantuak abu dek tatunggu anyo. Maafan Ipit, Da. Tabawo emosi bana Ipit tadi malam tu mah, Da. Bialah, Pit. Uda pun salah juo rasonyo. Ah, kalau model tu, makasih yo, Da, yo. Rabu bisuak 14 Februari, basamo kito pai yo, Da. Ah, jadi, Pit. Ipit piliahlah nan katuju samo Ipit. Uda pun baitu juo. Eh, itu Abak baa? Sia nan ka Abak piliah beko? Eh, Abak antu iyo, nan Malin rekomendasikan tadi malam tu, Bak, ah. Lai takana juo dek Abak. Hah? Kan Uda ndak barubah tu, ha? Ndak ka Ipit, ka Abak lo Uda pasuahan kandak Uda lai. Eh, ciek suaro kan bararti dek Ipit tu. Kurang suaro Ipit, satidaknyo suaro Abak lai untuak calon nan Uda suko. Ya Allah, Da. Hei, manga lo kalian baheboh-heboh? Iyo an se lah, Pit. Jadi, Malin, Yo. Nan sia ka Abak coblos, tantu Abak jo Allah sajo nan tahu ko, ah. Buliah damai wak di rumah ko lai. Anok se lah. Ha, yo. Ndeh, baa lo kok Abak lo nan lamo basegeh-segeh ko, ha? Abak sakik paruik tadi, Da. Bialah, awak nantian sabanta. Eh, ndak saba Uda doh, ha? Mangalah Abak ko kini ko. Hah? Kama lo Uda lai tu? Ah, Bak. Oh, Bak. Baa dek lamo bana Abak ko, ha? Iyo, iyo. Oh, Malin, Malin. Astagfirullahalazim, ya Allah, ya Tuhan, Masya Allah, innalillah. Eh, ado apo, Da? Manga, baa, Bak? Antahlah, si Malin ko incek labiah bana. Takajuik lo ambo bagai. Ya Allah, Bak. Ka kama Abak ko? Ka kama pulo lai. Ka TPS malah. Tampek pamungutan suaro. Abak ka pai maagiah suaro Abak. Ka mancoblos Abak di 2024 ko. Iyo. Tahu Ipit. Tapi, baa dek sawarna ko se dari ateh sampai ka bawah ko. Di ma lo Abak dapek tarompa bagai warna iko ko? Hei. Ha, caliak lah ko. Abak jaleh manjadi pemilih tertua beko, danga lah. Ditalepon samo reporter RRI tadi. Oh. Haha. Katonyo, beko Abak ka diwawancarai di sinan. Ha, tu harus gaya lah Abak kan. Gaya Abak ko? Ha, alah apo lo ko, ha? Mano ado urang bantuak iko ragi bajunyo? Eh, samo dari peci, baju, sarawa, kain saruang. Ha, tarompa bagai tu, ha. Sampai ikek pinggang. Ya Allah, Bak, Bak. Anianglah kalian, ah. Pelah masih gageh leh. Abak ka masuak di berita KBRN. Kalua foto Abak di sinan bisuak. Kalian bukalah RRI CUID bisuak. Ado foto Abak ancak di sinan. Bak, dak RRI COID doh, Bak. rri.co.id. Ayo, yo itulah, yo itu. Deh, Bak. Tukalah, Bak, eh. Capeklah, Ipit carian baju nan rancak tu, Bak. Lah samo lo si Ipit jo si Malin ko mah. Capeklah. Samo se laki bini. Mamaso-maso. Lah, capeklah. Siang juo ari taraso, ah. Ya Allah, ampunilah doso kami, ya Allah. Itulah tadi mini drama radio Mancoblos 2024. Sutradara dan naskah, Survio Dila. Ide cerita, Zul Hendri. Produser, Rismaniar. Teknik rekaman dan montage, Cici Handayani. Penanggung jawab, Kepala LPP RRI Bukittinggi. Malin diperankan oleh Zul Hendri. Ipit diperankan oleh Sri Widyastuti. Uska Budi Sasmito memerankan Abak. Nantikan mini drama selanjutnyo. Sampai basuo baliak.